Ok. Bon nochi tur hende tambe. Asina ta ku awe nos tei un bia mas pa nos por um, wak ku mi. Ok, mi ta busy. Asina ta ku awe nos ta bai trata un otro tema mas sumamente interesante. E kon pa warda e dia di deskanso. Siman um, lastu ei nos a trata, djadumingu nos a trata e tema numero 3, kaminda nos a toka e marka di e bestia, kiko realmente ta, nos a nota ke no ta un chip, nos a nota ke no ta 5G, ku tur eseinan, e ta simplemente e dia di deskanso falso. Anto e seyo di Dios tambe ta Dios su lei, i Dios ta buta e seyo tambe riba e di shete dia Sabat. Esei nos ta mira e siman pasá. Asina ta ku awe un bia mas nos ta bai e ora e pregunta bin dilanti ora e kon pa warda e dia di deskanso anto. Pasobra ok, great, nos haña sa kua ta e e e dia di deskanso. Nos a mira ku pa pa Dios realmente ta importante i ora e pregunta ta bin anto kon pa warda e dia di deskanso. Laat mi bisa esaki promé nos sigui den e siguiente tema. Den e siguiente tema nos ta bai toka nos ta bai toka tambe e tekstonan kontroversial ku nos por topa kuné di kual finalmente Nos por brua fácil kuné ora nos dal den nan. Anto e ora den next tema nos ta bai toka e tekstonan kontroversial. Pero awe nochi nos ta djis elaborá riba kon pa warda e dia di deskanso. Laga nos hasi un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta agradesí bo yama bo danki, Tata, pa e momento aki ku nos por habri bo palabra. Señor, awe nos ta bay trata con pa warda bo dia Sabat, bo dia di descanso, e di shete dia. Tata di amor, nos ta pidi bo Spiritu Santu, manera semper, tuma over, abo papia atraves di mi, usa mi como bo instrumento, pa asina, Señor, bo palabra por wordo ministra, Señor, bo palabra por bay cu poder, I e bèrdat a haña un asiento den kurason di kada un ku lo skucha e grabashon aki òf ku ta bezig live huntu ku nos den e conference call. Asina ta, Señor, nos ta bai dependé kompletamente riba Bo pa asina e awa por dirigí tur kos. Nos ta pidi esaki, Tata, den nòmber di Hesus. Amèn. Asina ta awe nos ta bai den e tema aki. Mute mic, sa ku Jenna por hack in. Sí. Hack in, ya, e ta bon. Si ta nos kita esaki bek. Ok. Nos ta bai drenta kon pa warda e dia di deskanso. E ta bisa awenochi e opservansia di e di shete dia di siman komo dia speshal di adorashon i di interupshon di aktividatnan sekular ta asina bieu manera e spesie humana mes. Di otro palabra, e asuntu di Sabat aki, manera nos ta bai mir'el den e siguiente tema, no ta algu ku a bini Ora ku Israel a bini na eksistensia, no ta algu finalmente wak e active speaker ahí. Ok. Si no ta algu ku bin finalmente foi den prinsipio Dios a stablesé su dia di deskanso, su dia Sabat, e di shete dia, ku no ta algu ta bin despues. Entonces e sigui bisa e ora ei, i e pregunta ta e ora ei, kua ta e origen di su nifikashon i transendensia? Ki relashon e tin ku e kulto na Dios berdadero den Sagrado Skrituranan i kual ta i kual ta wòrdu hasi den kristianismo genuino? Entonces esaki i otro preguntanan ta loke nos ta bai kontestá awe nochi. Laga nos sigui kana Levítiko 23, versíkulo 24 te 32, nos ta bai wak kiko e palabra Sabat ta nifiká na promé lugá. E ta bisa papia ku e yunan di Israel, bisando, Den e di shete luna, riba e promé dia di e luna, boso mester tene un sosiegu. Un konmemorashon, un ku tokamentu di tròmpèt ku konvokashon santu. E mester ta pa boso un sabat di sosiegu kompletu, i boso mester humiyá boso alma riba e di nuebe dia di e luna, atardi, for di atardi te atardi boso mester warda boso sabat. Ke men kiko sabat ta? E palabra sabat ta nifiká sosiegu. Despues bo tende sabat, e palabra sosiegu ta nifiká un sosiegu riba e di shete dia. Sabat di e di shete dia ta sosiegu riba e di shete dia. Pero e pregunta ta, Kon sosegá? Kiko mi tin ku hasi? Kon mi tin ku sosegá? E ora e ta mustra nos mañana nos a bisa hoy sabat ta nifiká sosiegu, pues un dia ku Dios a pone apart pa asina hende ku hende por sosegá di tur nan trabounan i aktividatnan i tambe di nan preokupashonnan, pa asina e por enfoká, asina e por enfoká, laga wak ku nos a keda, riba e Dios ku a krea nan i asina dependé di dje pa e provishon spiritual, mental i físikal. Ke men Dios awe buta un dia apart. El a stablesé dia aki pa hende por wòrdu di charge spiritualmente, di charge mentalmente, di charge físikamente. Ke men tin tres kos ta sosodé riba Sabat. Kinan ta? Bo ta wòrdu di charge spiritualmente, mentalmente i físikamente. Ke men ta importante pa nos por tene realmente Dios su Sabat santu manera Dios a buta pa e ta. E ta sigui bisa nos kon e Sabat a wòrdu traha i pa ken el a wòrdu traha, pa hudiu so òf pa tur hende. Ban sigui wak. E ta bisa, Asina shelunan i tera a keda kla, i tur nan ehérsito, i riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di su trabou ku el a hasi. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. Dus, Dios a traha e Sabat, el a ponele komo un monumento konmemorativo. Motivo di su creacion. Anto finalmente Marcos dos 27 ta bisa, Sabat a poni pa hende y no hende pa Sabat. Te men Dios a crea e Sabat aki pa tin fellowship cu e ser humano cu el a crea. Pa por tin un, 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 como a bisa cu pa e por tin comunion cu hende y pa hende tambe por tin comunion. Te men Dios No a crea e ser humano pa cana pa loco bay bin, pero Dios a crea e ser humano tambe y Dios den su amor ke sigui comparti e amor pa cu hende. Dios eigenlijk ta manera un tata, Bijbel ta bisa, e ke ta hunto cu nos, e ke comparti cu nos, e ke yena nos cu bendicion, en finalmente el a stablece e Sabat aki pa hende. Ke men ora e bisa pa hende, e no ke men di hudiu so, Israel so, Adam so, sino humanidat kompletu, Dios a stablesé e Sabat p'e. En awe ora bo puntra bo mes, Ken ta hende? Tur hende lo hisa nan man, pasobra tur hende ta hende. Pues ta p'esei Dios a pone Sabat pa hende, pa tur loke ta hende, i nos kada un ku ta hala rosea, ku tin mente, kara, tur eseinan ta hende. Dus Dios a pone Sabat pa ken? Pa nos. Pa nos kada un. Awor ban wak e rason awor di kual Dios a buta pa e santifikashon di Sabat. E ta bisa, Éksodo 20 diesun, Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. Kua ta e rason? Pasobra Dios a sosegá riba e di shete dia, ki mas? El a bendishoná e di shete dia. Ki mas el a santifiká e di shete dia? Dus tres kos, kuater rason dikon Dios a san òf a buta e di shete dia aki den e dies mandamentu, e di kuater mandamentu eigentlik fe den prinsipio dikon el a stablesé, pasobra e dia ei Dios a hasi tres kos. Meskos ku nos ta wòrdu di charge mental, físika i spiritual ta pasobra Dios a sosegá, bendishoná i santifiká. Tres kos speshal nos ta risibí Riba e sabat, tres kos speshal Dios a hasi ku e dia di sabat. Awor un hende lo puntra mi, Bon, Steven, pero tur dia o Dios no a krea e promé, di dos i di tres ku awe nos ta yama djaluna, djamars òf djadumingu, djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, djasabra? Dios un krea tur dia, tur dia no ta mesun speshal pa Dios? Algun hende lo puntra. Pero, nos ta mira ku Dios en bèrdat a krea tur dia. Ta Dios mes hasié, pero e echo ku el a sosegá di shete dia ta hasié un dia o otro for di tur promé. Nos ta mir'é? Dus e dia ei Dios hasié sumamente speshal, èkstra speshal, pasobra e dia ei ta un dia ku Dios a pone apart, benshoná, santifiká, sosegá riba dje, i e ta un dia ku Dios finalmente ke pa nos kòrda ku e ta esun ku a krea kada un kos i a krea nos. E ta sigui bisa, E Sabat ta un monumento speshal, konmemorativo, di kreashon. Por ehèmpel, ora bo wak awe na na ban di SVB, patras di e stashon di Ref, bo ta mira e monumento di ken? Tula. Dus ora kada ber bo mira e monumento, bo ta kòrda, ah, Tula. Tula finalmente a bringa pa hendenan di koló, Tula a hasi esaki, Tula a hasi esei. Ora bo mira e otro monumento di Bashan Karpata, bo ta bisa, okey, e tambe a hasi tal i tal kos. Dus e monumento ta kòrda bo eigenlijk historia. Den e kaso ku e monumento e Sabat, e korona di kreashon, ta kòrda bo ku tin un Dios ku a krea e promé, di dos, di tres, di kuater, di sinku, di seis i di i di shete dia al final el a sosegá, santifiká i a bendishoná. E Sabat ta korona di kreashon, e ta un monumento konmemorativo pa nos por kòrda i sa ku en bèrdat nos no a bini di makaku, nos no a bini di bestia, di di niun bacterium òf di Big Bang manera e evolushonistanan ta siña, nò, nos a bini di un Dios Kreador. Nos ta hendenan speshal, Dios a dediká tempu na krea nos, El a forma nos, Beibel bisa, di stòf di tera, supla rosea di bida den nos, i nos a bira un ser bibu òf un alma bibiente, Manera Beibel ta bisa, Ke men, nos ta hendenan speshal, nos no ta ken ku ta, nos a bin for di mannan di un Dios Kreador, un Dios sumamente poderoso, un Dios amoroso. Oke, dus Dios a pone ku mediante di opservansia di e di shete dia, e hende por kòrda pa semper ken a kre'é, esta ken ta e Kreador di hende i tur sobrá kos. Bo a mir'é? Special, Sabat special. Pues, en cuanto e mandamentu aki, nos ta wòrdu rekordá ku no ta nos dia, sino di Dios. Dios ta reklamá esaki komo su propiedat, su dia, su monumento konmemorativo, su korona di kreashon, e dia special ku el a sosegá, santifiká i benshoná. Semper Dios a reklam'é Como di dje aun desde e principio di e mundo aki. Dus tres cos. Ke la haci atrobe? Bendiciona of descansa, bendiciona, santifica. Santifica ta nifica ke ta reserve pa su propio uso, e ta pone apart. Mesun co cu Pedro ta bisa, boso ta un pueblo peculiar. Un nashon santu. Bo a mir'é? Santu ta nifiká bo ku Dios a, ora el a bisa Israel esei, ta nifiká ku el a pone Israel apart pa un propósito speshal. Ora Dios bisa santu, ta nifiká ora ku e utensilionan di e santuario, nan tabata utensilionan santu, keda no ta ken ku ta por a mishi kuné, bo no por hasi kiko ta kuné, bo por a disidí ora bo kue Daniel kapítulo 5, bo ta mira kiko a pasa ku e rei aki, rei Belsasar, nos ta mira ku finalmente Dios a kita su reinado. Dikon? Pasobra ku e kopanan santu ku fe den Daniel kapítulo 1, bo ta mira ku e rei Nabukodonosor a kue kopanan hink'é den kas di su dios ku nan a kue for Huda ora nan a kue e pueblo di Israel komo esklabo bai kuné den Babilonia. Finalmente den Daniel kapítulo 5, e rei aki ta kue e kopanan di oro, bebe biña den dje fermentá. I finalmente alabá tur su diosnan, su diosnan falsu. Anto p'esei un man a sali skibi riba muraya. Dikon? Pasobra el a kue kosnan santu di Dios kambia su uso, kambia su propósito pa algu otro. Dus meskos awe, si e dia ku Dios a santifiká aki, hende disidí ku nò, riba e dia ei e ta hasi kiko ku e ke, òf e ta bisa nò, no ta e di shete dia, nos ta disidí ku e dia aki si e promé dia di siman, sosegá riba dje ku tur eseinan, Dios a pone e dia ei pa nos us'ele konforme lokual òf manera nos ta bai studia awenochi. Dus, Dios a pone e di shete dia ta nifiká e di shete i no e promé, no e di dos, no e di tres, etcetera. Dus Dios a santifik'é. E ta bisa, Ta nos deseo, manera nos a bisa siman pasá, pa agradá Dios i di kumpli ku su boluntat. Kisas mas di un bes nos ta puntra, Kon anto nos mester warda e dia di sosiego aki? No ta bèrdat? Bo ke sa kon kon mi ta hasi ward'é? Beibel ta duna tur kontesta. Dus di e manera aki nos ta risibí e bendishon ku Dios tin reservá pa nos riba e dia ei di akuerdo ku su divino promesa. Nos ta mir'é? I e punto numero un ta ku nos ta bai deal henter e e studio aki riba dje ta mantené santu loke Dios a hasi santu. Nos ta mir'é? Dor di no kambia su propósito. Ok. E promé punto ta, Kiko ta e promé órden di e mandamentu di Sabat? Kiko e ta? E ta bisa, Kòrda dia di Sabat pa santifik'é. Ke men ora ku nos bai drenta den Dios su Sabat santu, nos ta yega na dje, e promé kos ku mi tin ku kòrda ta, Epa, Sabat ta santu. Dios ta bisa mi kòrda dia di sabat pa santifik'é. Ta nifiká e dia di sabat ta santu, ami tambe mester santifik'é. Kon? I segun nos ta studia nos ta mira kon pa santifiká e di shete dia. Éksodo 20 versíkulo 10, e ta bisa nos ma e di shete dia sabat. Beibel ta spesifiká pa hende no brua ku e ta e di shete dia. E djadumingu ta e promé dia, ora bo konta djadumingu promé, djaluna di dos, djamars di tres, djarason di kuater, djaweps di sinku, djabièrnè di seis, djasabra ta kai e di shete dia. Ok, e ta bisa Señor bo Dios, riba e dia ei bo no mag hasi kiko? Ningun trabou. Ok. Dus, ora bo wak den e pueblo di Israel ku ta un voorbeeld pa nos awe, Bo ta mira riba e dia ei, nan no tabata hasi trabou. Anto ta tin un momento, si nos wak segun mi den, nan wak si den Isaías 58. A mi bula bai Isaías 58 pa mi wak un ratu. Anto nos ta bai wak den Isaías 58, Dios ta bisa algu hopi importante. Mi no a inkere slide, pero mientras mi ta papia el a dal den mi mente. Den wak si ta esaki mes kaminda ta bisa den wak si no ta esei mi ta bin bek riba dje. Bo ta bisa kaminda ku el a bisa e no habri e portanan. So nan tabata habri porta bo finalmente kumpra ku bende hasi tur eseinan riba sabat anto Dios No tabata contento. Ota Isaías 56 si mi entera. Den wak si te sei. Den wak si un puraki si no te sei mi ta bin bek riba dje den rond di pregunta. Ok, teksto wordu inana mi ta bin bek. Mi ta bin bek riba dje. Ma finalmente, ok, mi ta bin bek riba dje, segun mi ta e mester Isaías 56 ota 58. En fin, e ta bisa yo ari riba e dia bo a mag di hasi nun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta biba pa un tempu serka bo. Ke men tur esnan ku ta na imponé asina aki, awendia bo ta haña hopi hudiu na Kòrsou ku tin tienda òf tin pakus, hopi be nan ta wara e sabat, pero aki nan ta hasi e lugá si ta sigui abrí, keda abrí. Anto Dios ta bisa, Ni abo, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó òf tradó. Di bèrdat, hòmber òf muhé, ni bo bakanan, di otro palabra, ora ku abo ta na kabes, abo ta na mando, niun hende ku ta boi bo tampoko lo bo no laga tra. Dus ni abo, ni esnan boi bo. Dus riba e dia ei Dios ta bisa, ta un dia solemne, un dia santu, un dia apartá, no ta un dia di trabou. Dikon? Pasobra Dios di seis dia, meskos ku el a krea mundu den seis dia, seis dia bo tambe por tra, i finalmente riba e di shete dia ta un dia santu. Ok. Kua ta e propósito òf ku kua propósito nos mester rekordá e Sabat? Ok, e ta bisa durante henter siman nos mester rekordá di e di dia dia di Sabat pa nos por santifik'é. Dikon? Pasobra esaki ta nifiká ku tur nos planesnan mester wòrdu hasí i tur nos negoshinan tambe, teniendo na mente e Sabat, kual su ophetivo ta di rekordá nos ku Dios ta Kreador di tur kos. Ke men ta bisa bo seis dia. Dikon? Pasobra den e seis dia ei bo ta bai prepará, di bèrdat bo ta hasi tur bo trabounan, pero tambe bo ta prepará pa ora ku e dia di Sabat yega, bo por ta kla pa drenta den e dia di sosiegu aki. Ke men di, no pa den e dia di Sabat yega, awor bo ta bai hasi tur preparativo. No, seis dia bo tin pa traha i hasi tur bo preparativonan pa ora ku Sabat drenta, bo no ta bezig ku kosnan sekular òf kosnan ku ku nos bisa ku no tin di haber ku òf ta kita bo mente eigenlijk for di e Dios Santu. E ta sigui bisa nos, esaki ta tan esensial pa e kresementu spiritual durante e seis dianan komo durante e Sabat mes. Oké. Atrobe tin hende bo bisa bo, pero mi ta adorá Dios tur dia. Dus tur dia por adorá Dios, no e di shete dia so. Bèrdat, nos ta adorá Dios tur dia. Pero nos tin ku kòrda semper ku Dios a bisa e di shete dia ta un dia speshal. Ken bo por adorá Dios djadumingu, djaluna, djamars, djarason, pero e di shete dia sí ta un dia apart di kual bo no ta hasi e mesun kosnan ku bo ta hasiendo den siman. Dus den siman bo ta kanta alabansa, bo ta studia bo Beibel, bo ta evangelisá tur eseinan, pero bo ta traha tambe. So nos tin ku traha, nos tin ku laba paña, nos tin ku laba limpia kas, nos tin ku hasi tur eseinan, strika, tur kos nos tin ku hasi normal den e dianan di siman, pero e dia number shete, e di shete dia si ta un dia di kual no ta e dia ei mi ta bai laba paña, laba tayó, Mi mente ta bai den otro kos, novela, ku tur e tipo di kosnan ei, trabou duru. No, e dia ei Dios ke pa nos santifik'é. Oké, Dios no ke pa nada kita nos mente. E ta bisa e ora ei, tambe nos tin ku kòrda e dia aki pa pa ku ora e yega nos no wòrdu tentá dor di sirkunstansia i asina trata kualke momentu di e Sabat komo tempu sekular òf komun. Asina ta ku nos mester obedesé kada kada Sabat, mihó bisá di shete dia, aunke deskanso por wòrdu wardá òf opservá solamente riba e di shete dia. Dikon? Pasobra e di shete dia ta e dia di deskanso. Oke, mas segun nos ta avansá, nos ta sigui mira mas kos. Dus ken a santifiká e di shete dia? Laga nos wak e versíkulo 11 di Éksodo 20, Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia, p'esei Señor a bendishoná dia di Sabat i a santifik'é. E ta bisa Dios a santifiká, es desir, el a hasi Sabat e di shete dia un dia santu, p'esei nos mester konserv'ele un dia santu. Nos tin mir'é ke men e dia ku Dios wak ta Dios hasié. Dios a santifik'é, no ta hende, no ta religion, no ta iglesia, no un pastor, ni ami, ni niun hende, sino Dios a santifiká e di shete dia. So ki ta pasa hopi be ora hende tende di Sabat, di shete dia, warda Sabat, mesora nan ta plaki na un religion of na algun religionnan ku ta warda e Sabat. Pero e kos no ta basá riba. Niun religion, e kos ta den e Palabra di Dios i ta Dios kende a krea mundu te a santifik'é. E ta bisa ki ora e sabat ta kuminsá di akuerdo ku Beibel. Hopi importante, pasobra bo mester sa ki ora sabat ta kuminsá pa bo por drenta den dje. Pa bo por observ'é. Ban wak segun Beibel, Génesis unu, versíkulo sinku, e ta bisa, I Dios a yama e lus dia, Génesis unu, versíkulo sinku, i e skuridat el a yama anochi. I tabata tardi, tabata mainta e promé dia. Dus kon Dios a kalkulá kambio di dia? El a bisa dia tardi, tabata tardi i tabata meinta. Dus den e ora di atardi, mi a bisa ora solo baha, a te ora ku solo bole baha atrobe, finalmente un dia ta kambia. Nos ta bai mira e mas duidelik, Levítiko 23, 32. E ta bisa, E mester ta pa boso un sabat di sosiegu kompletu, no mitar, no tres kuart, sino kompletu. I boso mester humiyá boso mes, boso alma, sorry, e riba e di nuebe dia di e luna, atardi, for di atardi te atardi boso mester warda boso sabat. Ke men ta di bahada di solo te na bahada di solo. Ke men, si nos wak bek ora ku e teksto ku teksto ki aki wòrdu skibí, nos sabi ku ta awoki nos tin oloshi, awoki nos tin stopwatch, telefòn ku tur e konai, pero den e tempu ei e hendenan tabata wak por ehèmpel ora ku e luna bira yen, pa nan bisa ok nos ta drenta un luna nobo, ora ku e solo baha nan ta bisa ok un dia kambia, nos ta di e siguiente dia. Dus hende tabata wak luna of solo pa pa mira cambio di dia of luna nobo. Nos ta mir'é? Nan no tin kalender manera nos tin awe riba telefon of kologá riba fishidel, sino nan tabata wak basá riba strea, luna ku solo, ora tin dianan speshal, cambio di dia, luna nobo. Ok, anto ta bisa e ora ei ku e mester ta un sosiego di Sabat kompleto. Ke men wak, durante seis dia bo por adorá Dios trankil. Ta bèrdat bo por kanta salmo, himno, tuko, pero e no ta un sosiego kompleto pasobra bo ta traha, bo ta bai banko, bo ta kore, bo ta hasi kiko, bo ta hasi yen kos, e no ta un sosiego kompleto, pero e di shete dia sí Dios a apartá, santifiká, bendishoná, sosegá riba dje, anto e dia ei sí mester ta un sosiegu kompletu. Alright. E ta sigui bisa, Apesar ku e pasashi di Beibel aki den Levítiko 23, 32 ta referí na e dia di ekspiashon, pero nos por kompar'é tambe debí ku e ta papia di kambio di dia i den nos por kue tambe ku dia ta kambia na bahada di solo pa siguiente bahada di solo. Wak kon Marcos un 32 ta bis'é, I ora nochi a sera despues ku sol a baha, nan tabata trese serka dje tur esnan ku tabata malu i esnan ku tabata poseí pa demoño. Dus, despues ku solo a baha, nan e ora ta konsider'é un otro dia. Dus esaki ta mustra e regla tambe ku tin mester wòrdu apliká riba e dia di deskanso. Dus ora djabièrnè solo baha, nos sabi ku nos ta drenta Dios su sabat. Ok, tin ruman ta bisa no ta tende nada, ta pasa e ora i kisas ku e ora i por di ser e speaker ta riba mute òf mester his'el. Su manera mi ta ripará segun mi tur hende ta skucha. Ok. E ta bisa e ora ei, asina ta sigui bisa. Ora nos sigui wak akinan, e ora ei un hende a hasi pregunta, e ta bisa riba kua dia eigenlijk Hesus a a wòrdu, Hesus a muri. Ok. E ta bisa ki ora e sabat a kuminsá di akuerdo ku Beibel. Dus, Nos ta mira aki na Lucas 23, versículo 44. E ta bisa tabata mas o menos diesdos or. Sí. Mike. I tabata mas o menos diesdos or i skuridat a baha riba henter e tera te tres or di atardi. I tabata dia di preparashon. Mira e solo tabata e baha un bes. Dia di preparashon. E dia di preparashon ta djabièrnè i tabata sabat, i sabat tabata bai kuminsá, i e muhénan ku a bin huntu kuné for di Galilea a siguié, a sigui Hosé i a wak e tumba kon su kurpa wòrdu poní aden, i nan a bai kas i a prepará spesereinan i perfumenan, i riba e dia di sabat nan a sosegá di akuerdo ku e mandamentunan. Pa mir'el, nan a sigui ku e kustumber di warda e sabat asta despues ku Hesus a muri, i e ta bisa ma riba e promé dia di siman mainta bon trempan nan a bai na e tumba i a hiba e spesereinan ku nan a prepará. Oke, siman pasá, òf djadumingu ei, un hende a puntra e ora ei si Hesus kisas lo a muri riba un djaweps òf djarason. Si bo konta, nan a bisa baha di sol pa baha di sol un dia. Anterior di mes ora bo bai bèk di djadumingu, bo ta mira e no ta kai riba djabièrnè si bo kont'é asini. Pero mi tambe a studi'é den forma un bia, pero mi no tin e tekstonan awe. Mi ta bai busk'é pa e siguiente estudio si nos por tin'é. Sòri ku mi no a hañ'el ainda. Den e siguiente estudio lo mi bai kue e tur e tekstonan ei, esun ku ta bini aki, pa mustra ku eigenlijk anke ku falta un ora òf algun minüt promé ku dia kaba, mes si tabatin un evento a tuma lugá, e hudiunan tambe ta kont'é komo un dia. Anto esei mi ta bai kue den e otro tema, anto pa nos mira en bèrdat ku e ta normal djabièrnè, djasabra Hesus a sosegá i riba e promé dia di siman. El a resusitá trempan. Pues aki bo ta mira e sekuensia, djabièrnè, djasabra, djadumingu. Djabièrnè, dia di preparashon, djasabra, dia di sosiegu, Hesus a sosegá den graf, i e promé dia di siman, Hesus a resusitá. Nos a mir'el? Oké. E ta sigui ora ei, esaki ta Markos awor. Markos ta bisa e ora ei, I ora ku a bira atardi kaba, pasobra tabata dia di preparashon, esta, bispu di sabat, bo a mir'é? I e ta sigui bisa Marko dieseis un, I ora sabat a pasa, Maria Magdalena i mama di Santiago i Salomé a kumpra speserei pa nan bai ungi Hesus. Bo a mira algu, un algu hopi importante? Nan no a kumpra kos den sabat. Nan a warda sabat pasa pa nan kumpra speserei. Dus eigentlik tambe otro prinsipio, riba sabat, segun Beibel, e versíkulo un beki kisas den rònt di pregunta, mi ta busk'é li'é den Isaías 56 ota 58, e ta mustra bo ku Dios a bisa riba e dia di sosiegu aki no ta kumpra, No ta bende dus dikon paso ora negoshi ta drai of bo tambe debe hasi compras ku tur eseinan e kosnan tur ta distraí nos mente for di e Dios creador di kual nos mester ta enfocando riba dje riba e dia di sabat kimen riba dia di sabat eigenlijk ta un dia completamente santu no ta un dia kaminda hende ta bay cumpra i hasi tur eseinan. Dus ora bo a bon, manera nos ta studia djadumingu ei, nos ta mira ku nèt riba e dia kontrali e mundu ta bisa lo bo no kumpra nin bende riba djadumingu. Siendo ku Dios a buta riba e di sabat lo bo no kumpra nin bende. A mira dus nan a kambi'el e sabat pone riba e promé dia di siman, anto bisa al finalmente Lo bo kumpra nin bende riba djadumingu, pero Dios ta ponele pa nos no kumpra nin bende riba e di shete dia, e sabat. Ok, dus otro prinsipio mas, riba sabat nos lo no ta kumpra, di akuerdo prinsipio Beibel, nos no ta hasi negoshi, nos no ta kumpra, nos no ta bende. Ok, un bek nos ta bai sigui deliberá riba esei. E ta bisa, Mateo bo ta bisa, i ora ku a bira tardi, a bin un hòmber riku for di Artimea ku yama Hosé, kende tambe a bira disipel di Hesus. E hòmber aki a bai serka Pilato i a pidi e kurpa di Hesus, anto Pilato a duna e òrdu pa entregá e kurpa. Su siguiente dia, kual tabata e dia despues di preparashon, e saserdotenan prinsipal i fariseonan bin huntu serka Pilato. Awor, despues di sabat, ora e dia kuminsá habri, Riba e promé dia di siman. Bo a mir'é? Nos a mira atrobe bahada di solo, dia di preparashon, djabièrnè. Nos a mira djasabra, nan a sosegá. E siguiente dia, e dia despues di e dia di, despues di esei, despues di sabat, eur i nan a bai wak e Hesus den e graf i nan no a hañ'é. Oké, ban sigui wak e. Nos a keda mira kalènder hudiu tambe. Nos a mira al final eigenlijk tur ke men sabat e siklo di siman tur ta keda mesun kos. Ke men di e no ta basá riba dia sino ta basá kon riba e siklo di siman tur shete dia. Ok, Dios semper den su amor no ke pa nos brua. Dios a bisa e úniko kos ku hende por trata di hende por kambia dia, kambia ora, kambia tur kos, pero e solo semper ta sigui baha. E ta sigui subi, semper e ta keda e di shete dia. Kinan nos ta mira riba e pantaya, e promé dia di siman djadumingu i na blou nos ta mira sabado. E siklo di siman kon ku bo bòlte e ta keda e di shete dia. Wak e ta bisa. Un ventaha di warda e sabado di akuerdo ku e método bíbliko di konta e dia pues di bahada di solo pa bahada di solo na lugá di e método romano ku ta meianochi pa meianochi. Jesus or ke men e e sistema romano ta siña nos ku dia ta bòltu kuantu or? Jesus or. Ora ku bo oloshi tin nos bisa 12 PM, un sekondo despues di 12 PM e ta bira AM. E ta bira mainta. Pa nan e ora ei e dia a kambia. Pero esun di Dios ta kambia na bahada di solo. Dus den otro palabra, e hende ta warda di dia habri kompleto p'e duna un bon dia. Pero e yunan di Dios ku ta warda su mandamentu, ku ta sigui Skritura, ta saludá otro No ora solo ba bisa ok, un dia nobo a habri. Ta p'esei djabièrnè, ora ku solo ba, nos ta felisitá otro bisa Felis Sabat. Dikon? Pasobra nos ta lantá ora ku di dia kambia. Ora ku e dia kambia nos ta lantá. Ta bèrdat? Asina semper bai ora e dia kambia, nos ta lantá, nos no ta na soño, pasobra e mundu ta na soño. Esnan ku no ta di ku ta sigui Skritura ta na soño ora di dia kambia. Wak, imaginá bo ku bo ta bai warda Sabat basá riba orario di diesesor djanochi, por ehèmpel. Anto ki ta pasa? Bo ta drumí. Bo no por habri Sabat. Bo no bo no por deseá otro felis Sabat, so bo ta drumí. Anto te ora ku bo lanta meinta, te ora i numa bo ta ripará ku bo ta den Sabat. Ya tur e oranan a pasá bo kaba, mitar ora a pasá bo kaba drumí. Pero e yunan di Dios sa bon bon ku dia ta kambia na bahada di solo. E ta sigui bisa yori, Dus ki labor no mester hasi durante siman? Ban wak Éxodo 20, versíkulo 9. E ta bisa, Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ke men durante di e seis dianan, nos por hasi tur nos trabou, bo por hasi loke bo ke, bo por bai supermarket, bo ta bai hasi bo negoshi, bo transakshonnan, traha riba outo, traha riba computer, loke sea ku bo ke, limpia kas, a bari, wak, hasi tur kos. Pero e di shete dia si ta un dia speshal, un dia santu. E ta bisa mester hasi algun trabou di e klase aki riba sabat? Ma wak kiko Beibel ta bisa? No! Dikon? Pasobra e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei manera nos a lesa e kaba, bo no mag hasi ningun trabou. Ke men seis dia bo ta hasi tur ko, pero e di shete dia si Dios ta bisa, Mi a duna bo seis pa bo, e di shete aki si ta pa mi ta, un dia santu ku ami a apartá. Tuma seis pa bo, na mi e di shete. Nota, si e Sabat mester wòrdu santifiká òf konservá santu, e simpel deskanso físiko un dia pa siman no por kumpli e gran opheto di e institushon di Sabat. Dikon? Nos ta bai wak. Pasobra wak, nos tin kòrda ku Sabat tambe e ta tantu físiko komo spiritual. Sin Hesus, bo no por wak e Sabat. Pasobra dikon? Ta Dios nos ta bai adorá. Si bo kita Dios for dje dia, e dia no tin balor. Pasobra Dios a stablesé dia, no pa eikel nos adorá e dia, sino adorá Esun ku a krea tur kos riba e dia ku E a stablesé. Ok, e ta bisa kon e berdadero opservansia di e Sabat segun e indikashon, e ta bisa, di Señor pa medio di e profeta Isaías. Ban wak e. E bisa si riba dia santu bo warda bo pia di gana riba mi dia santu. Bo mira, no ta di hende, no ta di religion, sino di Dios. Mi dia santu. I si bo yama Sabat un delisia, wak, laat mi bisa esaki, tin bes bo ta topa bo ku kristiannan ku kristiannan ku finalmente ta bisa bo, ok, Sabat ta manera un peso pa mi. Tin hende bisa bo, E e riba e dia ei ta un dia mi no por hasi nada, un dia laf mi tin gana di hasi kiko pero mi no por, i nan ta bisa Sabat ta un peso pa nan, algun ta bisa. Pero wak kiko Beibel ta bisa, Si bo yama dia di Sabat un delisia, bo mir'é? I e dia santu, dia di Señor onrabel. I si bo onra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabranan, e ora ei lo bo tin delisia den Señor. Ke men Sabat, laat mi bisa asina aki, Sabat un dia eigenlijk no di luto, no un dia laf, sino un delisia. E yunan di Dios eigenlijk ta anhelá pa Sabat yega, pasobra nan ta deskansá den Hesus, nan ta deskansá di tur trabou i e dia ei nan ta bai enkontrá ku Dios, nan ta bai tin un fellowship ku Dios i tambe ku nan rumannan otro den Kristu Hesus, e yunan di obedensia, nan huntu awor ta bai alabá, glorifiká e Dios di shelu. Fellowship, bo ta bai pa riba dia di Sabat tambe, ta un dia ku bo ta kontemplá e Dios Kreador den naturalesa. Algun hende sa sali si bo tin yu, algun hende tambe ta kana den naturalesa ku nan yunan, a mustra nan e palunan, e flornan, e animalnan, e paranan, i mustra nan, laga nan mira Dios den e kreashon. Un di bèrdat? Anto Sabat un dia di delisia. Ban kumbi den un Juan sinku. Nan skohe un Juan sinku si. Pasobra algun hende, un bia un hende bisa mi Sabat, el a bisa mi ku un hende bis'é ku Sabat ta un peso. Pero Beibel bisa bo Sabat no ta un peso, e ta un delisia. E mester ta un delisia pa nos. Un Juan sinku, versikulo unu, e ta bisa. Ken ku ta kere ku Hesus ta e Kristu ta nansí di Dios, i ken ku stima e Tata ta stima e Yu nansí di dje. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios, ora ku nos stima Dios i ta kumpli ku su mandamentunan. Pasobra esaki ta e amor di Dios, ku nos ta warda su mandamentunan, i su mandamentunan no ta pisá. Nos ta mir'é? Esei lei di Dios no ta pisá. E ta un delisia pa nos. Manera nos a lesa siman pasá, djadumingu ei, e ta e ta luminá nos bista. Ah, e ta trese felisidat. Anto hopi be hende ta lubidá ku Dios a pone e dies mandamentu aki, el a pone e Sabat ei, no pa hende a kana ku kara largu, no pa hende e ta bisa e hende no ta kome, e ta no ta baña, e no ta hasi kiko, no, Dios a kre'é komo un dia di deskanso pa nos finalmente risibí bendishon serka dje. Wak, ora bo komprendé Sabat, no, bo ta anhelá pa tur dia por ta Sabat. Ta dor ku hende ta mal komprendé Sabat, nan ta sintié komo un peso òf nan no ke pa yega mes. Pero Dios a bisa finalmente, No buska bo mes plaser, no papia bo mes palabranan ku bo ta papia den durante henter siman, pero e ora ei si bo hasié, lo bo tin delisia den Señor. Ken no ke tin delisia den Señor? Nos tur, tòg? Anto ta bisa, Lo mi hasi bo kore riba e alturanan di tera, Lo mi alimentá bo ku herensia di bo tata Jakòb, pasobra i boka di señor a papia. Pregunta, Ora nos wak. Dios a hasi un demostrashon ku e pueblo di Israel den Éksodo dieseis, El a laga maná kai dòbel riba e dia di riba e dia di preparashon, esta djabièrnè. Anto pa sabat nan no tin nodi bai rekogé. Anto kiko a pasa ku tur esnan ku a rekogé tòg riba sabat, ku a desobedesé Dios? Dios ta bisa, E tabata laga bichinan kome e maná. Dus e kumindanan ku nan a rekogé tòg riba sabat tabata daña. Pero e kumindanan ku nan a rekogé ku manera Dios a bisa riba e di seis dia, i Dios a laga esei keda konservá pa e di shete dia e keda bon, intakto, deseabel pa kome. Kiko esei ta mustra nos? Ku Dios ta dispuesto i Dios ta alimentá nos tur dia. Pero e dia di sabat si nos honr'El manera Dios a pon'é, si nos ward'El santu, Dios ta kapas di sòru pa nos finansieramente tambe pa nos por kome, pa nos por bebe. Wak, ami a traha na un trabou shete aña largu. Fe dia mi a solisitá, mi a bisa nan, mi no ta traha riba e di shete dia. E di shete dia ta Sabat di mi Dios, no di religion, sino di mi Dios. Anto mi a bisa nan fe trempan, nan a puntra mi un par di be, pero bo por bin tòg un ratu so. Mi a bisa nan, No, e Bijbel ta bisa mi, e di shete dia mi no ta tra, ta dia di Señor e ta. Anto finalmente nan a respetá esei, anto yori mi a traha shete aña largu, seis be pa siman, pero e di shete dia nunka mi a traha na e lugá ku mi tabata traha. Dus si nan bo ta mira, Dios a sòru pa mi tur e tempu ei i e ta sòru pa mi awe tambe ku mi no ta traha na e lugá. Dios ta un Dios proveedor. Kebei no pensa ku e e kon mi ta hasi si mi bisa nan na trabou mi no ta bai traha sabat mas, si mi stòp di hasi traha sierto kos riba sabat, kon mi ta hasi pasobra mi tin ku kome. Anto e ora Dios ta bisa bo, Kòrda riba e pueblo di Israel, kon niun di nan no a rekogé sabat, pero tur a kome. Dios a perseverá òf yuda e pueblo kuarenta aña den desierto, nan bistí no a gasta, nan sapatu no a gasta, Dios ta proveé pa su yunan si su yunan obedesé. Oke, ta un Dios grandi nos ta sirbi. Oke, laga nos speed up. E ta bisa, Ora ku e hudiunan a apartá di Dios i ku nan a stòp di apliká hustisia pa medio di fe, e sabat tambe a pèrdè su signifikashon. Dus Satanas ta di eksaltá di Kristu, el a obra. Poder di Cristo paso e ta un señal di e poder. Dus por eso ta bo ta mira cu semper men nobo e exper semper a bin se Jesus kibra sabat ya Jesus a kibra sabat pero e no ta logico pasobra Mateo sinku versiculo diesho cu diesnuebe ta bisa bo claramente cu Jesus a bisa mi no a bin pa aboli sino pa cumpli dus si Dios a si Jesus a kibra e sabat ta nifica cu Jesus a peca. Anto Bijbel ta bisa bo e úniko ku no a Hesus di kon un Juan kapítulo tres versíkulo kuater Hesus no a peka. Nunka Hesus a faya ora el a tuma, ora el a bindi e kurpa di hende, nunka el a faya ke Hesus nunka a kibra sabat. Ta nifiká ke a pasa? E hudiunan aki, e rabinan pres, nan mester a representá Dios i nan a hasi sabat un peso. Nan a buta yen kos èkstra riba e sabat, kaminda nan a bisa ku e hende no tin mag di kana mas ku tantu kilometer, e hòmber ku Dios a kura, e no tin mag di hisa su kama kana Ran ku ta pushi pasobra kibra saba dus na bo ta yen kos extra pero finalmente no ta Dios a stablece esey. Ban kume den Mateo ku nos dies wak e parti ei of ta diesinku. Mateo 5, sí. E ta bisa asina, di honra su tata, no tin mester of su mama haci e palabra di Dios bira inta so causa di boso tra profetisa di boso bisando, E pueblo aki nan ta adora mi siñando precepto di hende como. Dus kiko e fariseonan aki tabata haci? Siñando un berdadero ku e lei di Dios su nifikashon ta e tradishonnan di hende pone riba sabat. P'esei, kada ta konfortá Hesus riba sabat, konfrontá dikon nan ta bisa Hesus, Ba kibra sabat ku un hende, ba hasi esaki, ba hasi esei. Ainda finalmente Dios no a komo un peso pa hende, sino Dios a pone komo un delisia. Anto ora Hesus a topa ku e muhé ku tabata kana ku lomba doblá pa vários añanan, ora Hesus a kur'é, nan a bisa Hesus, Di seis dia bo tin pa bo kura e, dikon riba sabat bo e muhé aki? E no tin derecho di adorá Dios tambe riba sabat manera bo ta ador'é? E tambe ke lanta para règt riba su kurpa, alabá i glorifiká e Dios Kreador antes di sabat? Anto nan a keda ketu, nan mester a bira bai laga Hesus. Bo a mira el? Dus Hesus su ophetivo di sabat no ta ku ku hende no por haña alivio. Juist esei, Dios ke pa nos wòrdu di chart spiritual, físika, i mentalmente. Ok, wòrdu debidamente. Esun ku ta ador'é, kon e tin ku ador'é? Den spiritu i bèrdat. Nos a trata esei kaba. Dus esaki ta e rason pa kual si nos kambia e opservansia di e dia di deskanso mediante leinan humano, esaki ta kompletamente fuera di lugá. Tal leinan asina no por produsí nunka deskanso berdadero riba e di shete dia aki, pasobra esaki ta spiritual i e ment i e mester ta di e mente i di e kurason i no superfisial òf manera robòt òf fòrsá. A mir'é dus Revelashon diestres ta mustra nos un adorashon fòrsá. A Bo ta wòrdu matá si bo no adorá e bestia i su imágen i si bo no i i bo bo risibí e marka di e bestia. Pero Dios no ke fòrsa hende. E ke pa hende bin su dilanti, e ke pa hende buig den amor su dilanti, sin fòrsamentu. P'esei sabat ta un delisia, pasobra tur hende ku bin riba sabat rekonosé, opservá e dia shishete aki, mantené santu, ta pasobra nan ta rekonosé ku e Dios ku nan ta sirbi ta esun ku a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Dus, ku Dios ta esun ku ta santifiká nan su pueblo, e ta hasi nan santu. Ok, ban, ban, e ta bisa kua ta e temanan ku nos salmo ta sugerí ku mester dediká nos mes riba dje riba e dia di deskanso. Ok, e ta bisa ku ta apropiá pa nos pensamentunan. E ta bisa, Salmo 92, un te ku sinku, e ta bisa, Ta bon pa duna gradisimentu na Señor i pa kanta alabansa na bo nòmber, o Altísimo. Bo mir'é? Dios Kreador, pa deklará bo miserikòrdia den mainta i bo fieldat tur anochi, ku un instrumènt di dies kuèrdè, ku arpa, ku muzik resonante, toka riba lirio, pasobra abo, o Señor, a hasi mi kontentu ku loke bo a hasi. Pa motibu di bo obranan di bo mannan lo mi kanta di goso. Ki grandi ta bo obranan, o Señor! Bo pensamentunan ta masha pronto. Ke men di, ora bo wak e himno, e salmo, ah, e, e palabranan, e pensamentunan, tur ta hiba na unda? Ah, riba e obranan Dios taba traha mi. Bo ta mi Kreador. Rumannan, djis pensa e koki. Kon dushi ta ora ser humano por rekordá, santifiká, a alabá, glorifiká e Dios ku a krea nan, a krea nos. Ki dushi ta wak hopi hende awe ta bringa ku e sabat aki. Bo sa dikon? Wak, nan no konosé e dulsura di e sabat. P'esei awe hende ta bringa ku e tantu versíkulo pa bisa bo, no, sabat ta pa hudiu, sabat ta pa kende, sabat ta wòrdu klabá na krus, siendo ku sabat ta duidelik ku awe te ainda ta vigente. Dikon? Pasobra Dios ke pa nos ta felis. Dios ke pa nos ta kontentu. Dios ke pa nos wòrdu rekargá físika, spiritual i mentalmente. Oke. Salmo 19, 1 te ku 3. E ta bisa, Shelunan ta konta di e gloria di Dios, i e firmamentu ta proklamá e obra di su mannan. Dia ta emití palabra na otro dia, nochi ta revelá konosementu na otro nochi. No tin un papiamentu ni idioma kaminda nan bos no ta wòrdu tendí. Dus Dios a determiná ta bisa ku riba dia di sabat e pensamentunan di hende mester ser dirigí riba e obranan di su kreashon komo esun k'a krea. Bo a mir'é? Nos ta p'esei riba e dia ei lo mi no traha manera mi ta traha seis dianan. P'esei riba e dia di sabat lo mi papia mi mes palabranan ku mi ta papia durante seis dia di siman. P'esei riba e dia ei lo mi no bai Mangusa, lo mi no bai hipermarket, lo mi bai hasi kompras, pasobra mi mente ta fihá no riba habon, no riba e e preis a subi, e e hòmber bia basá mi a kumpra e habon aki sinku florin, awe ta shete florin, zundra e señora na kasa, puntr'é ta dikon ku a bira karu, no, riba e dia ei Dios ke pa nos mente ta fihá riba dje, esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. E ora e ta sigui bisa, Riba nos Kreador, e naturalesa mes lo papia na nos sintimentu e ora ei i ta demostrá na nos ku tin un Dios, e Kreador Supremo, Gobernante di universo. E Sabat tabata destiná semper pa mantené e hende su mente na su Kreador. Bo a mira e dushi dushi e Sabat ta. Wak, ami no por warda Ki ora di shete dia sabat ta drenta? Mira ki masha dushi mes, famia ta bin huntu, kasá, si bo tin yu, yu ta bin huntu, si bo tin otro hende nos ta bin huntu alabá, kanta. Mira ki den siman no por, pasobra tata ta traha warda, yu tin lès di siña, e ta bisa mama wardami un ratu. Ah, dus den siman riba e di shete dia eigenlijk ta e dia di deskanso. E ta bisa, Si nos a bisa e kaba, asamblea santu den na spañó òf na na ingles, e ta bisa bo den tur boso lugánan òf den tur boso asambleanan. Ke men di unda nos ta bai riba dia di sabat aparte di habri sabat na kas djabièrnè? Nos tin kustumber ku tur sabat tambe nos ta bai kongregá. Manera hebreonan ta bisa bo tambe, dies 25 si mi tera, e ta bisa bo, no falta bo reunionnan. Ken riba dia di sabat nos tambe ta bin huntu den fellowship ku otro rumannan, ku tur eseinan nos ta kanta sermon, estudio di Beibel, tur eseinan. Unda Cristo tabata riba dia di Sabat? Cua tabata su custumber? El a bisa el a bini na Nazaret, caminda el a lanta como mucha, y manera tabata su custumber, highlight su custumber, Jesus, nos Salbador, esun cu a crea shel y tera, tambe tur cos a wordo crea pa medio di dje, e Dios aki su custumber tabata bay kico? Bay snoa riba dia di Sabat, bay iglesia riba dia di Sabat y lesa i kanta i lesa fo'i di Beibel. Ok, Juan 19, 9, 4, Awor e dia ku Hesus a traha lodo i a habri su wowo tabata un sábado. Dus ki mas Hesus a hasi aparte di kongregá, aparte di bai iglesia riba sábat? Ki mas el a hasi? El a sana hende, el a kura hende. E ta bisa ki nan un gran parti, si bo wak den Beibel tin un tin un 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 Nami wak ken tin Mike abrí, si nos wak den Beibel e ta mustra nos tambe ku Hesus a kura mayoria hende riba Sabat. A mir'é? Dus kuramentu riba Sabat no ta un un un, laga nos bisa algu ku ta kibra e Sabat. sino Dios a cura e hende, pasobra Dios ke restorá e hende den tur tres fase, físico, a curpa, mental, fisical. Dios ke restorá, p'esei el a cura Hopi hende, mayoria di Hesus su milagernan tabata riba sabat. Ta mire? Ok, laat mi kue un yapa akinan tambe. Wak. Un hende si mi pregunta, e di ku mi Steven wak, ke tal um, si un hende bira malu riba sabat? Ah, si bo ta traha dokter, bo ta keda sin bai wak e hende pasobra el a kura? El a bira malu of el a haña un desgracia di auto, si bo ta dokter, bo ta keda sin traha? Bijbel ta mustra nos ku Hesus a hasi bon. Hesus a kura hende riba sabat. Den otro palabra, el a yuda hende ku tabata malu bira bon. Dus e ora si mi ta un dokter, si mi ta un verpleegster, si mi ta loke sea ku mi ta ku ta traha den parti médiko i hende mester mi yudansa pa kolmo riba un sabat, Mi por bai asistí, mi por bai yuda hende pasobra mi ta hasiendo un bon, mi ta salbando un bida òf mi ta mi ta poniendo un verpleegster, e hende bira malu, mi por bai yud'é. E no ta konta komo un trabou, pasobra ta algu ku a presentá i abo komo e yu di Dios berdadero ku ta warda e sabat segun e nifikashon berdadero por bai duna un hende un man riba sabat ku ta malu, ku ta enfermo, pues hende a kai ku por bai yud'ele. Ok, pa esnan ku ta traha, por ehèmpel den verpleging, nan e ora, laat nos komo ehèmpel, nan e ora por hasi nan obra di yuda hende riba e dia ei. Dus si bo ta traha na Seahorse, òf awor aki ta Sea Medical Center, Curaçao Medical Center, Advent Hospital, Tamsa Sera, ok, e otro lugarnan, mi sa kua mas tin. Otro palabra, si na Hulanda otro hospitalnan, verpleging, e dia ei bo por hasi bo trabounan di yuda e hende, pashènt, pasobra Dios tambe a yuda hende ku tabata malu. Ok, otro kos, un hende hasi mi un pregunta i diku mi stima, wak, E dia ei, por ehèmpel, un hende hasi mi un pregunta, mi di kuné, Wak, si bo ta traha un kaminda, anto, no, el a bisa mi asinki, e konosé un hende ku ta traha, e ta, e ta liber tur sabat, p'e warda su sabat, pero su koleganan sí tin ku traha. Mi a bisa el, e fásil, e koleganan souiso ta traha pasobra nan no ta warda sabat. Dianan tambe haña e bèrdat. Nan tambe apseptá e bèrdat aki di Sabat, nan tambe lo no mester bai tra. Anto e ora lo hasi mi e pregunta awor, Imaginá bo si henter mundu wara Sabat, kon nos por agua lèktra por drai, kon kodela por alèktra por drai, kon Shell ta hasi drai, kon hende ta hasi kore ku e hende riba Sabat, bus por kore? Anto e ora mi a kontest'é masha simpel mes, mi a bisa el, Mare tur hende por ta wara Sabat. Pero realidat ta ku no ta tur hende ta warda Sabat. Ta nifiká ku tur e trabounan ku hende ku no ta warda Sabat ta sigui hasié. Pero ora ku hende haña lus, e ora e ta konta, e ora e ta kuminsá warda Sabat. E no preokupá ken sí, ken no. E punto ta, abo haña lus, abo ward'é. No yan Dios ke bo splika un otro hende, e hende tambe haña e bèrdat aki, e tambe ta kuminsá ward'é. Dios e ta kuminsá na abo, no na e miles di hendenan ku no ta warda Sabat. Dios nos preokupashon ta wak pa nos ward'é i siña otronan ward'é. Tanten ku hende no ta ward'é, e ta bai traha normal. Wak un ehèmpel mas. Si por ehèmpel ami tin un negoshi awor, di bèrdat si ami su su tienda ta abrí, òf si ami tin un tienda, un pakus, anterior ami ta bisa okey, ami ta traha lag'é abrí seis dia, pero sabat sí mi ta ser'é. Anto mi ta ser'é sabat, anto mi trahadónan tambe ta liber sabat. E ora sí mi por laga trahadónan ta liber, pero si no ta ami ta doño, anto e ora mi por bisa otro hende warda sabat, ta ami so tin ku ward'é. Ta bèrdat? Ok, den rònt di pregunta podisé nos lo elaborá riba esei. Dus, un gran parti di e ministerio di Cristo tabata konsistí den hasi milager i aktonan, e ta bisa, di miserikòrdia destiná pa aliviá e sufrimentu di humanidat, i no ta tiki milager Hesus a hasi riba Sabat. E ta sigui bisa, Ki palabranan Hesus a hustifiká e akto di miserikòrdia ku e tabata realisá riba Sabat? E ta bisa, Awor kuantu mas un hende bal, Mateo 12, 12, kompará ku un karné. Asina anto lei ta permití pa hasi bon riba dia di sabat. Bo mir'é? Dus un hende mester di bo ayudo, por ehèmpel, médiko òf algu, bo por yud'é trankil riba sabat. Por ehèmpel, mi a bisa e hòmber ku hasi mi pregunta, mi a bis'é, si ami ta hefe di Agualectra, si ami sa, si ami ta e úniko ku por pone e koriente bin bèk, Anto riba sabat e koriente a haña gana di bai. Mi por bai pega e koriente laga e traha bek. Dikon? Pasobra nos tin hendenan malu drumí den hospital. Por ehèmpel, nos tin kosnan ku ta drai, por ehèmpel plantanan di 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 radio ku ta transmití e palabra, plantanan di televishon ku ta transmití e palabra. Dus eigelijk e koriente tambe ta nesesario pa e mensahe òf pa e kuido ku tur esei. Dus mi por bai konekt'é, despues mi a bin mi kas bèk sigui mantené mi sabat. Dus mi no ta bai hasié, mi no ta bai hasi algu di mi mes gana, pero mi ta bai hasi algu pa yuda. E ta otro fe ora mi ta traha eigenlijk mes mes riba sabat. Nos a mira e diferensia? Mi a bai yuda, mi a bai hasi algu bon pa yuda e kosnan sigui. No ta trama bai tra mes riba e dia di sabat. Ok, mi ta spera ku e pidi ta duidelijk. Si no ta duidelijk den rond di pregunta, nos lo sigui klarifik'é. Ok, dus Dios a bisa esei klaramente pa santifiká e sabat. Nos skip rápidamente, e ta bisa nos aki na Éxodo dieseis bintidos te versíkulo kaminda nos a mira ku e israelitanan tabata prepará riba e di seis dia pa drenta e di shete dia. Oke, de sabat, pa nos por bai terminá, ta e dia di mas felis den ter e siman. Dikon? Pasobra e dia ei mi ta laga tur kos para riba e di shete dia, pasobra e dia mi ta bai focus riba Dios. No ta un dia ku ami nos ta pasa drumí riba kama, henter dia keda drumi drumi wara sabat pasa, Pa manera sábado pasa nos sigui hasi nos kona? No. Riba e dia ei ta un dia ku nos ta aktivo den sentido di kontra ku nos Dios, den fellowship ku Dios i nos rumannan. Dus tur doktrina i práktikanan di e fe mester wòrdu balorá Den e lus di e relashon ku Kristu, e aktitut ku Kristu mes tabata tin ku esakinan, esta tambe enseñansa di su ministerio i personalidat. Ok, de Sabat no ta Sabat sin Kristu, pero nos ta warda Sabat pasobra Kristu a traha e Sabat aki, deskansá, sosegá i a bendishoná. I nos ta bai terminá ku esaki awenochi. I e ta bisa asina aki, Si riba dia di sabat bo warda bo pia di hasi bo mes gana. I awenochi e pregunta ta, Despues di a skucha esaki, despues di a mira ku sabat eigenlijk Dios a ponele pa nos tin bendishon, e pregunta ta awe nos lo bisa, Señor, bo a papia? Mi ta bai stòp di hasi kos di mi mes gana riba bo dia santu, so e no ta di mi, e ta di bo. Mi ke kuminsá tin delisia den bo sabat. Mi ke kuminsá eksperensiá e delisia, e felisidat, e kontentura. Mi ke kuminsá selebrá e sabat aki manera bo a papia awenochi den bo palabra. I si bo deseo ta esei, di yama e dia di Sabat onrabel, i si bo ke onra esaki awenochi dor di bandoná bo mes kamindanan, ha, dor di no usa buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabranan, Dios ta bisa awenochi e ora ei, e momentu ei, apartá di e dia ei, ku bo kuminsá warda e Sabat aki manera nos a studia awenochi, lo bo tin delisia den mi, Dios ta bisa. E di lo mi hasi bo kore riba e alturanan di tera. Ora tur hende ta pasa hamber, skarsedat, ami lo perkurá pa bo, Dios ta bisa. Lo mi alimentá bo, Dios di shelu lo alimentá bo ku e herensia di bo tata Jakòb. Pasobra boka di Dios a papia. Klaro, el usa mi komo instrumento, Pero ta su palabra m'a lesa, ta Dios mes a papia awe. I e pregunta ta awe pa nos bai rekapitulá. E pregunta ta, kuantu di nos awe, i e mic ta brí, kuantu di nos awe ta bisa, Señor, mi ke drenta den bo delisia. Mi ke kuminsá eksperensiá Sabat aki manera bo a mustra mi akinan. Mi ke, mi ke, mi ke, mi ke haña e bendishon aki. Kuantu di nos awe ke partisipá den Dios su Sabat? Kuantu di nos awe tin e delisia aki di ta sintié kaba? Kuantu di nos awe? Nos por, nos por, nos por habri nos mic un pa un, anto bisa awe, si nos habri nos mic un pa uno, ah? Sí. Ami sigur lo ke. Ey, awe nos tin un kantika. Nos tin un kantika ku nos ruman Gianna ta bai kanta. I miéntras ku bo skucha e kantika aki, mi ta kere ta bon pa bo reflekshoná riba Isaías 58, 13 te 14. Ta ku Gianna tin e Salbador lo mi sigui bo. Ah, nos ta bai kanta Salbador lo mi sigui bo. Unda ku bo bai? Gianna tin e kantika. Asina awenochi nos por nos por nos por deleitá nos mes den Dios. Of kalmo i suave tambe ta bon, kalmo i suave. Pero Gianna ta ready pa nos bai kanta kalmo i suave Hesus ta yamando. Okay. Calmo y suave Jesús ta llamando, llama bo y a mi. Na porta di curason e ta warda, Wama abo i ami. Tierno y suave Jesús ta llamando. Llamando, llama su yunan bini. Si bo ta konsiderá bo mes un yu di Dios, Con nos por tarda Dios ta yama bo pa bo por drenta mientras den roga. sosiegu awe. Roga na bo i a mi. Nos sabe ku tempu ta kabando, nos ta studi'el den Revelashon 13. Con nos por ninga su Kon nos por ninga awe misericordia. ora ku Dios ta yama abo i ami? Na bo i na mi. Bo ke pa Sabat un delisia pa bo? E Sabat aki binidero pa glorifiká, gradisí Dios i anunsiá Su palabra. Dor di bandoná bo mes kamindanan i no buska bo mes plaser, i no papia bo mes palabra. Dios ta yama nos pa nos ta drenta den e deskanso di shete dia. Tempu di e amor tan maravilloso. Amen. Gloria na Dios. Amor pa bo i pa mi. E ta pordona maske nos a peka. Amen. Pordona bo i ami. Mi. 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 Tierno y suave. Tierno y suave. Jesús está llamando. Está llamando. Llama su yuna. Dios sabe, danki Jenna, Dios sabe, a yama nos pa nos bin huntu. Ki privilegio nos tin. Kuantu di nos awe ta bisa Señor bo a papia na nos kurason, nos a komprondé kon pa warda e di shete dia aki, kon pa tene santu, kon pa sosegá riba e dia aki di tur nos trabounan. Kuantu di nos awe? Sí? Ok. Ken, ken ke Oké? Mike? Aquí nomás, mira, Janela, mira Ruth tambe, Ruth Ventura tambe. A subi, pasan por, pasan por papi. Un pa un. Ok, mi ta mira e mic na sera bek. Tur esnan ku a komprondé òf tin pregunta ainda tambe òf ku ta bisa no bèrdat mi ke respondé riba e yamada di Hesus por por papia tambe. Ami tin un pregunta. Bonochi. Bonochi, hasi bo pregunta numa, nos ta den e sekshon di pregunta. Tur ku ke hasi pregunta ta liber pa hasiele awor aki. Bo ke duna bo komentario òf bo kier respondé na yamada di e predikador ku bo ke prepará pa warda e Sabat, esei tambe bo por manifestá awor aki. Mi pregunta ta ku mi ta den verpleging anto dor dor ku e Steven a bisa un rato na ku bo por traha riba sabado ku asina pero ami ta haña e ora ku bo no mester kobra p'e tòg pasobra si bo ta yuda bo no por kobra si bo fue bo ta kobra p'e ora di traha bo ta traha e ora tòg. Korekto, korekto. Sí, ta bèrdat. Esei a pidi i m'a ward'é nèt pa e sekshon di pregunta. Sí, bon parti, bon parti ku bo a trese hoy. En bèrdat, eigenlijk tin hendenan, laat mi pone asina aki, tin, mi konosé hendenan. Dame aki. Sí, net mi mic ta duna feedback hoy. Mi konosé hendenan ku ta traha, dus laat mi bisa manera ta yuda, verpleegster ke eseinan, ku eigen nan no ta kobra. Ke men riba sabat ora nan traha i nan eigenlijk nan ta mas bien pa yuda. En nan no ta kobra e dia ei. Dus hopi di esnan ku ta wara, òf mihó bisa tur esnan ku ta wara sabat manera mester ta, no ta kobra riba e dia ei. Dus laat nos bisa manera si bo, si, si, manera mi a kuenta di, por ehèmpel koriente bai rònt Kòrsou, ta mi ta e úniko ku tin e yabi pa biena modo di bisa, a bai gewoon pa yuda, mi no a bai pa kobra. Bo teniendo na kuenta manera nos a bisa tur e senarionan. Pero mesun kos si bo ta verpleegster òf bo ta dòkter òf bo ta eseinan, bo trabou ta manera Hesus a hasi, bo ta bai hasi bon. Bo no ta bai komo negoshi bo a kobra ku tur eseinan. Dus bèrdat manera e juffrouw a bisa, e dia ei lo bo no kobra. Awel, awel un pregunta, awel, e ora ei si mi ta cobrando awor aki den verpleging, dus mi no ta wardando sabado e ora ei. Ok. Sí, No, sí. toch? Maar kom maar, eigenlijk, in principe, laten we poner asina aki, laten we poner asina aki. Ba, laten we bisa awe, ba komprondé e asuntu aki, òf ba si pregunta si ta awe ba komprondé, laten we bisa pa awe, laten we bisa loke a sosodé den pasado, Dios no ta, kon bisa ku tene na kuenta, pasobra bo no ta sa. Bon, pero na e momento ku bo sa e rei, Dios ta bisa, ok, konfia riba mi abo, lokual ku podisé lo bai kai un tiki tekort, ami ta yene. Anto kere mi Dios, ora ku bo e por ta parse ku lo bai kai tekort, pero Dios ta sòru pa bo. Bon, dus mi konosé hende, laat mi pone mi konosé hende ku tabata traha asina, verpleegster por ehèmpel, anto despues ku nan a kuminsá warda sabat, nan a a rektifiká esei, anto nan a bisa kon djasabra si mi tin ku valen òf tin ku traha, anto ora mi ta traha sin pago. Anto finalmente nan a regl'é, nan ta traha sin pago kon djasabra si riba e dia ei ta kai pa nan pa nan traha yori. Ora dus esei ta algu bon pa. Steven. Sotis tin otro input? Sí, mi kier a remarká algu. Si pa motibu di atministrashon nan bisa bo, ok, bo sa, pa abo so nos tin ku bai handle e asuntu di no paga bo riba e dia di sabat ei, lokual ku e persona den verpleging òf den trabounan di prioridat por hasi, e por dediká e sèn ei i dun'ele komo ofrenda. Esei mi a lesa den Spiritu di Profesia. Ops, tambe ta un opsi. Tambe ta un opsi. Tin hende ta asesine tambe, tin hende a manera bo ta bisa sotis, tin hende tambe ta kue gewoon pasobra ya bo por kalkul'é, no? Anto tin hende ta bisa oke mi ta bai hasi un bon ke obra, tin hende por ta mi ta bai yuda un hende, ma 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 hasi un kompra sp'é. Òf no dun'é komo ofrenda, manera bo ta bisa ei, tòg abo mes no a, nos bisa bo no a kue komo algu di benefisio propio, bo a hasié pa bo yuda. Bo manera Dios esei ta e prinsipio di di Sabat. Tin mas pregunta? Tin mas remarke? Mira, Ellie John, Ellie John a sende mic pero mi no ta tende ele. Tanten ku mi ta ward'ele, e kuminsá papia. Señor i na e e hermana ei den Cristo ei ku a hasi pregunta, recorda semper ku Dios ta nos proveedor. Amen. Tin hopi hende awe ta ta warda e Sabat manera Bijbel ta bis'ele i tur ta na bida, tur a kome. Mira, wak mi kara aki, mi kara no ta flaku, bo no mira wesu ta sali. Pasobra nos ta wak e Sabat, nos tin delisia den e Sabat, i finalmente Dios ta sòru pa mi. Asta ora mi a pèrdè trabou, kere mi a pèrdè e lugá ku mi ta traha sera, ma ke tur dia mi ta tin di kome tòg. Algu inkreibel, ke men mi tabata kobra. Nos bisa mi tabata cobra un salaris, despues cu mi a perde trabou, mi no tabata haña ni mitar dje, ni mitar di mitar dje salaris tin ora. Pero finalmente mi ta biba, tur dia mi ta come, ma e Dios di cielo ta sòru pa mi. Entonces esei ta un testimonio awe cu apesar di tur cos, si nos confia riba dje, nos depende riba dje, kere mi Dios ta esun cu ta provee pa bo. Enton mi a siña biba, tin ora bo ta wak, Wanneer mi wak e salaris ku mi tabata gana, mi ta bisa, Homber, mi por mi por gana bo dje, mi a kustumá ku e ekis salario ku mi tin. Pero despues mi a mira ku mi a biba bo dje nivel ei, ku ménos debe, ménos ku e paga, anto kome tur dia tambe. So, mas sèn tin ora bo tin, mas debe ku etcetera. Pero bo ta mira ku ora Dios ta na kòntròl di bo di bo finansas, bo ta mira ku ègt e e mira ki kos ta yega te sobra. Pasobra esei ta mi eksperensia personal, mi a biba mes òf mes kòf mas mihó ora mi ta tin un salario mi. Bien kos mas mihó. So Dios ta grandi, ta nos Kreador, ta su boluntat nos ta hasi. Ke mas? Ke mas tin? Input? Abo si? Ali John, mira. Ali John, Ali John, Elgin. No entendí, bueno. Tiene con un rey. Sí, papi no, man. Mester habri su mic. Sí, mic mester habri. Entonces, tin den principio mas escuché, sí, den principio di di e tema, mi promé ku nos a kuminsá mi ta tende su mic, sí. Sí, e mic ta habri, pero ta manera no ta, e bos no ta bin. No. Ok, tanten Bisé e por tek, bisé e por tek lokual ke kier bisa den kòrtiku, anto e ora mi ta formul'é p'e. Bon, dame por. Mi e chat. Ok. Korekto. Tanten tin mas hende ku awe ta bisa e tabata duidelijk òf tin pregunta òf ta bisa Señor danki pa revelá mi e bèrdat aki. Ami skucha boso feedback. Yolanda, Thais, Altegracia, Wilfraine, Papi Cavoy, Janela, Shirley, Humphrey tambe. No, mi, mi kier ofresé un input pa e personanan ku ta skuchando di e sabat pa promé bia i nan kier bai ward'ele. Anto nos ta ofresé pa tur boluntario pa djabièrnè awor pa kuartu pasá di seis, segun e solo ta bai ta bahando, nos por drenta e sabat ku nan pa nan por haña e eksperensia di kon ta habri e sabat. Esaki pasobra semper nos a siña ku ora ku bo haña e teoria di algu ta bon pa pone den práktika mas pronto ku ta posibel. Sí, de bèrdat. Steven. Mi ta skucha. Steven. Si mi ta skucha. Si, tene, awor Steven a papia di e Sabat, no? Anto, Steven dere ta puntra si bo a keda di be wak unda e ta skribí ku e ta papia djabièrnè, e kuenta djabièrnè ku djaweps. Ok, pa ami Bijbel ta duidelijk. Rond mundu sa Jesus a muri Biernes Santu. Of no? Bo entende mi? Sí, rond mundu sa ku Jesus a muri riba djabièrnè, tur hende sa. Biernes Santu a keda Biernes Santu, dus outomático despues djabièrnè ta bin Sabat. Brada? Yes. Ami, ami no mira pakiko mester un, un Eigenlijk, Tur saka, tur soorten de... eigenlijk door Huh? Wa di kon de sombra door ku e djarason Dor ku de ora bo wak e fiestanan ku tabata kai, anto di mes den sierto dianan di fiesta tambe nan ta ta tin dia di sosiegu, segun Levítiko 23. Bo wak anto e ora ei ta bisa, okey, komo ku e djarason tabata un dia di sosiegu tambe, segun e fiesta, bo rekòrda nos a selebrá Pasku ke konai, anto e ora ei nan ke men di si bo konta Dia i anochi En bari solo, bari solo, un dia, anterior e no por kai riba djabièrnè, manera algun ta bisa, no? Anto p'esei mi ta kier a buska e teksto kaminda mi por kue algun versíkulonan ku mi ta mira ku e hende tabata yama un dia, un dia sin ku e, nos bisa un ehèmpel, manera Hesus tabata kana riba e kaminda pa Emaus. Anto ora e tabata kana riba e kaminda ei, e e momento ku nan a topa Hesus ta kana riba e kaminda, e hudiu ta yam'é gewoon un dia. Sin ku el a konta, laga nos bisa, Fede baha di sol ayá, tene baha di sol aki. Kimen e pidi so, ya el a kont'é komo un dia kaba. Bo manera ora e ta relatá e aktividat. Anto e versíkulo ei no ta kòrda fi kabes unda e ta. Anto esei mi ta bai busk'el den e studio siguiente djis pa por klara e pida ei ku Beibel, no? Pe no keda manera ta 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 ami ta bis'é òf invent'é, pero si no nos por kue den Skritura mes. Ta p'esei, pero normal nos sa si ku ta djabièrnè di djabièrnè mes. Ora, da djasabra djadumingu. Steven. Sí. Elgion ta puntra si e mester paga pa e kue bus riba sabat. Ah, ok, ok. E ta paga. Sí. Sí, den e caso, ki ta pasa? Um, na imponé asina aki, mi, mi ta, sí, laat ons bisa manera bo ta bai iglesia. Wak, bo no tin, kon e splika ko'i, bo no tin, i nan bo no tin un opshon, bo por tin opshon sí, pero depende. Nan a bisa mi konosé hende ku kina hasi. Nan a bai bisa ku nan tin un hende vas ta buska nan. Mane ami ta tin promé ku mi no ta tin outo, ki mi tabata hasi? Mi tabata regla ku e hende, anto e hende ta bin buska mi. Bo mane si ta kaso di bus yori bo no por hasié, a ménos ku e hende ta un hende ku E mes lo lo bo pag'é p'e bin buska bo. Bo por regla esei nan trempan. Pero, tanten ku bo no tin e opsi ei, anto bo ta bai iglesia, bo bo no tin otro manera di hasi. Lo bo tin ku hasi eso, bo no ta hasiendo ègt na promé lugá un negoshi. Bo mane? Bo no ta hasiendo un negoshi. Pero semper bai si bo por le regl'e na un moda ku bo no tin ku hasié, Ta hopi bon. Pero si na cas un ehempel, nos pone djasabra ho, bo ke bai un iglesia, bo ke bai congrega, o lo ke sea, anto bo ta bisa ok, ay djasabra aki ta un bus mi tin kue. Anto yora ta un bus mi bo tin kue. Bo tin ku paga esun, bo babel laga nan sin paga. Como manera yora nan ta bisa bo ta ladron. Pero esei mes ya si bo por regle. Fine, pero tanten ku bo no por regl'é, ku bo tin ku bai kongregá, bo no tin bo no tin opsi. Bo mane? Si, mi kier a hasi un input. E lei di Dios ta konsistí hustisia, miserikordia i huisio. Te asta den e e lockdown ku nos ta den aki, na dado momento ta tin sierto profeshonnan di prioridat sin kual komunidat lo no por a drei ku a wòrdu konsedé e oportunidat pa nan funshoná tòg. Kier men di si bo no tin otro opshon bo tin ku paga pa bo bai pa bo bai sorry misa bo tin ku paga e bus bo tin ku pag'é pasobra esei ta un nesesidat pa e proposito pa bo bai adorá Dios i Dios no ta konsiderá esei komo un pika. A menos ku bo tin otro opshon. Manera mi a bisa hoy. A menos. Si bo tin otro opshon ku bo por hasi otro, ora ei hasiel esei. Pero si bo no tin e otro opshon, ora ei esei melo bo tin ku hasi. Bo tin ku hon, bo tin un paga e ora ei. Ora manera mi a bisa hoy tin hende ta regl'é dje forma ei. Ami mi a regl'é asina ei. Ora mi no ta tin outo, temporada. Nobo nobo asina, mi ke bai kongregá, mi no tin outo. Anto ora mi a regl'é fe delantá, e hende sa ku djasabra kon e ta bin buska mi, anto mi ta bai huntu ku mi rumannan, nos ta bai kongregá. Mira, dus esei ta un forma, no? Un forma. Ta ku tin mas pregunta? Ta duidelijk of algo? Ok, si esnan ku no por papia den mic por chat tambe. Sotis. No, ta djis mi kier a bisa nan, nan por skibi nan pregunta of remarke, anto eri mi ta duna bo pa nan. Ah, ok, great, great. Allá tienen di que si escribieron allá un si están uno que papia. Otro Daí siman. se bisa ku e tema a keda hopi bon presentá. Amén. Dé gloria na Dios. Sí, mi kier a trese un input tambe. Ok. Den Echonan 13. Ok. Nos ban Echonan 13. Sí, sí, claro. Sí. Sí, Echonan 13:42 ku 44 ta papia kon Pablo i Barnabas nan tabata ta den sinagoga, anto nan tabata prediká na e hudiunan pero tambe e gentilnan. Ok. Akinan nos ta mira ku asta den Tèstamènt Nobo, pasobra hopi hende ta a bisa ku enkele Sabat tabata pa e hudiunan so, pero akinan nos ta mira ku asta e gentilnan tabata skucha e palabranan, anto nan tabata pidi Pablo ku Barnabas otro Sabat pa laga nos bolbe tende e mensahenan aki. Juist. Hopi bon. Hopi bon. Ainda tin mas teksto tambe aparte di Hechos 13. Tin mas versíkulo tambe den Hechosnan 17 i mas tambe kaminda nan a keda sabat tras di sabat prediká den snoa. Amen. I nan bo ta mira bèrdat Beibel ta back up henter e asuntu aki. I es mas, Juan tambe den Revelashon e ta bisa bo laña vishon riba e dia di Señor. Nos sabi ku e dia di Señor Manera nos ta kuele den e versíkulo ta e sabat. Awor nos ta mira esei klaramente tambe. Riba Dios su dia. Nos ta mira, mira, nos ta mira el mi dia santu. Mas pregunta? Si e personanan ku lo ke habri e sabat ku nos djabièrnè awor, skibiel e den nan chat, laga nan number di telefòn, nos ta app nan anto nos ta link nan ku nos group chat Kopa di Fe. Tin da otro hace tambe sotis. De hombre nos aquí pone. Ya sabe nos no por. Tiene que men ya viernes suave sabe, pero ya sabe nos no por. Tres estudio. De bico ya sabe tiene un entero un programa. Ese lo mi share link sí, nos tur pa join. Un programa di hende ku disabilidad. E ta bay focus tambe riba esey. E sábado aki. Anto djadumingu sí, si por nos por bay toca e otro tema cu ta e textonan controversial. Como ke men tin hopi bes a enseña bo cu hende ta bisa bo sí, pero akinan Pablo ta bisa e e sábado a wòrdu klabá na krus. Anto e ora ei nos ta bai deal ku tur e tekstonan ei pa ora ku e hende puntra bo sábado a wòrdu klabá na krus, e ora bo por mustr'é ku versíkulo di Beibel mes. Duna un splikashon di kon no ta e sabat di shete dia, di kon ta e sabat seremonial. Ku tur eseinan den e siguiente studio nos ta bai wak esei kon nos por interpretá e tur e skrituranan ku ta parse kontradiktorio ku no ta eigenlijk, pero hopi bes ta wòrdu usá. Manera den Romano 14, Pablo ta bisa esun ku ta warda un dia, esun ku ta bisa esaki ta mas ku otro, p'e tur dia ta mesun kos. Anto nos ta bai wak tur e tekstonan ei ku hende ta usa hopi bia pa bari sabat fo'i mesa, pero nos sa ku Beibel tin tur kontesta. Anto nos ta bai wak esei den e siguiente lès, pero nos sigui bai den otro tópikonan. Sí, ta bon pa e amigunan sa ku e ta bai tuma lugá e ora djadumingu awor pa 10 or di meinta nos lo bai kontinuá ku e seminario aki ku nos ruman Steven Cristina. Ok. Bueno. Ora rumannan, si no hende no tin input mas, ora ei mi ta kere por chat, den e chat log manda bo number pa Sotis. Ora ei Sotis ta ta hard. Por ta tambe bo por manda bo number den e chat Sotis. Ah, sí, esei ta un bon opcion. Ora mi por pone mi number, to ora nan por app mi si esei ta necesario. Correcto. Anto ora di menos por cera cu un palabra di oracion ora. Tanten ora.